na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag ngal daw yu na alibtak nga ubing, ti may kadwa atukad, ken karagiti na anus anaganak. Awisen kayo manen ngagbuya, ken dungeg ditoy Tirad Pas Network, DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siyak ni Ma'am Cathy, temestrayo ti arts ti may kadwa atukad. Agadal tayo asira ragsak. Sakbay tayo arugyan ti eleksyon tayo, intayo amwen dagiti sumaganad a paganurutan. Umuna, masapul a nakasagana ti lapis, pagkolor, wino watercolor, ken papel wino notebook yu, tapno maisurat ken maidrawing yu, dagiti napapatek a konsepto ken dagiti maited nga aramiden. May kadwa, dumngeg ken agbuya nasayaat ken imestra. Ken may katlo, masapol at alibdak kayo ang mangubra kadagiti aramiden. Iti daytoy nga episode, adalan tayo ti langa, maris, linya, sukog, ken linabag ti kalub ti bagi dagiti ayok. Tiadalan tayo itangal daw kat naibasar iti most essential learning competency describes the lines, shapes, colors, textures, and designs seen in the skin coverings of different animals and sea creatures using visual arts words and actions. Kalpasan iti daytoy a leksyon, masapul nga amuyon ton ti sungbat kadagitoy sumaganad a saludsod. Umuna, anya wagas nga agduduma dagiti ayok. May kadwa, kasano nga mailadawan dagiti ayok. Tatawbing, buyaen ti maysa a video. Lagipen ken isurat dagiti nagan ti ayok a mabuyayo. Anya dagiti ayop nga da iti video. Wen, adda ti manok, aso, pusa, kalding, baboy, pating, jellyfish, ken pato. Anya ti nagdudumaan da. Nalaing, agduduma dati, langa, maris, linya, sukog, ken linabag. Tata, intayo kitaen ken iladawan dagiti sumaganad nga ayok. A makita ti baybay ken aglawlaw. Babaen ti panangibaga, no anya ti langada, marisda, linya, sukog, ken linabag ti bagida. Umuna aladawan, anya nga ayok daytoy. Nalaing, daytoy ket pating. Makita tayo daytoy iti baybay. Anya ti langa, maris, linya, sukog, ken linamag na daytoy nga ayok. Dakkel ti langana, maris na ket maradapo. Pakurbamet ti linyana,
Addaan ti sukog at trianggulo, ken nagalis ti linabag na. Anyamat nga ayop daytoy. Wen, daytoy ket pusa. Anya tila nga maris, linya, sukog, ken linabag na daytoy nga ayop. Ti pusa ket basit. Nangisit ken puraw ti maris na. Pakurba-kurba ti linya na. Addaan ti nagtimbukal ken trianggulo a sukog, ken no aprusam nalamuyot ti linabag na. Alwadam lang ta saan naka akagaten. Daytoy maikatlo aladawan ubing. Anya nga ayop daytoy. Wen, daytoy met ket aso. Anya tila nga maris, linya, sukog, ken linabag na daytoy nga ayop. Daytoy nga aso ket dakkel. Maradaga ti maris na, pakurba-kurba ti linya na, maraitlog ken addaan trianggulo nga sukog. Kaslamet pusa analamuyot ti bagina, no aprusap. Ngem, alwadam lang ta saan nakamet akagaten. Daytoy maikapat ubing nga ladawan. Anya daytoy nga ayop. Wen, kapi. Anya tila nga maris, linya, sukog, ken linabag na daytoy nga ayop. Tila nga na daytoy kat basit. Nalabbaga ti maris na. Pakurba ti linya na. Maraitlog ti sukog na, kenoy ganam daytoy ket natangken. Alwadam lang ta saan naka asipiten. Ken daytoy maudi aladawan ubing, anyamat daytoy. Wen, daytoy ket starfish. Anya tila nga maris, linya, sukog, ken linabag na daytoy nga ayop. Ti starfish ket basit. Maris amarillo. Pakurba-kurba ken pasikig ti linyana. Marabitwen met ti sukog na. Ken nakirsang ti linabag na. Intayo sungbatan dagiti saludsod kalpasan na ang nakita tayo dagiti na duma-duma aladawan. Anya dagiti na duma-duma nga ayop nga intayo inladawan ubing. Wen, inladawan tayo ti ayop nga pating, pusa, aso, kapi, ken starfish. Anya wagas nga agduduma dagiti ayop ti aglawlaw. Wen, nagduduma da babaen ti langa. Adda dagiti ayop abasit ken darakkel. Babaen met ti maris. Adda dagiti ayop anangisit, puraw, amarilyo, kahel, ken dadumapay. Babaen met ti linya. Adda dagiti ayop nga daan ti pakurba, pasikig, patakder, wenno paidda alinya. Babaen met ti sukog. Adda dagiti ayop a nagtimbukel, maraitlog, marabitwen ti bagida. Ken babaen met ti linabag. Adda dagiti ayop a nalamuyot, nakirsang, ken natangken ti linabag ti bagida. Intayo laglagipen, adagiti ayop ken ikan, a makita tayo ket nagdudumada babaen ti langa, maris, linya, sukog, ken linabag ti kallob ti bagida. Mabalin a mailadawan dagitoy, babaen ti panagibaga dagiti maris, sukog, linya, langa, ken linabag ti kallob ti bagida. It's arts time! Buyan ti maysa a video no kasano tayo apintaan dagiti ladawan ti ayop nga adda iti module.
Tatawbing, padasin yung met ti agpinta. Babaen ti panagusar ti watercolor, pintaan dagiti ladawan ti hayop, nga adda iti module ti umno a marisda. Tilapia, pagkong, paltat, kapi, tangi. Maikadwa nga aramiden. Mangipinta ti amuyo pay nga hayop, babaen ti panagusar ti watercolor. Ikabil daytoy itinaisina a papel. No nalpasyon ti output yu, sungbatan daytoy a rubrik. Kuritan ti usto a batog amang ipakita ti puntos para iti panagpinta. Naglalaing kayo bing ta nakapinta kayo tinaduma-duma nga ayop. Itultuloy yu asanayan ti panagpinta. Agyaman na grade 2 iti panagdengeg ken panagbuyayo iti daytoy nga episode. Sapay kuma ta nakaibatiak ti kabarbaro a sursuro ken nanayunan dagiti amuyo maipanggep iti daytoy a leksyon tayo tatta nga aldaw. Manen, daytoy ni Ma'am Cathy. Amang ibagbaga kada kayo, dagiti art si tubing ket napipintas ken na isang sangayan. Isu, ikan iti patek tada pangulidanan. Aging gamanen iti sumaruno nga intay pa nagkikita ubing. Bye!